हैपेंड विद यू कि आप एक कमरे में घुसे हैं पर आप भूल गए आप क्या काम करने जा रहे थे? आपने अपना फोन खोला पर समझ में नहीं आया क्यों खोला था। एंड कभी कभी इतना भी कि रात को सोते सोते बहुत ज्यादा स्वेटिंग हो रही है। ऑल दीज आर साइंस ऑफ मेनोपॉज और पेरीमेनोपॉज। बहुत सालों तक ये कहा जा रहा था कि ऐसा ही चलेगा, विमेन हैव टू जस्ट राइड द वेव। पर एक थेरेपी थी, हार्मोन रिप्लेसमेंट थेरेपी, जिसके बारे में बहुत कहा गया। कैंसर हो सकता है, उससे बहुत सारे दूसरे साइड इफेक्ट्स हैं जो हो सकते हैं, लेकिन समथिंग चेंज्ड इन द February of 2026। मेनोपॉजल हिस्ट्री क्या है? वो तो हमारी 35 पे हिस्टेक्टमी हो गई थी, ब्लीडिंग हुई, तो मैंने कहा उसके बाद तो हार्मोन लिए होंगे। नहीं, डॉक्टर ने कहा हार्मोन नहीं लेना, ये हमने बात ही नहीं हुई इस बारे में, कोई हम वापस ही नहीं गए। कैल्शियम खाने को बोल दिया जाता है। कैल्शियम खाने बोल दिया। कितने कम लोगों को पता है इसके बारे में। आई कैन रिमेंबर एट टॉप ऑफ माई हेड सो मेनी women in my family, बट उनसे अगर पूछो हार्मोन रिप्लेसमेंट थेरेपी के बारे में तो उनको नहीं पता होगा, उन्होंने पूछा भी नहीं होगा। डॉक्टर भी पहले नहीं पता नहीं एडवाइस करते थे या नहीं करते थे, बट ये हमारे लिए अनकॉमन नहीं है। वी गॉट द फर्स्ट बोन टेंस्टोमीटर इन इंडिया इन लखनऊ, नॉट इन दिल्ली और बॉम्बे और चेन्नई इन 1997। So, आप ये दूसरे लखनऊ के डॉक्टर हैं जो बहुत पाथ ब्रेकिंग काम कर रहे हैं। दिस अगेन गोज टू प्रूव दैट ऑल यूपी वालास आर मेंट टू डू समथिंग इन लाइफ। HRT के बारे में बहुत बातचीत हो रही है, बट हाउ एक्सपेंसिव इज इट टू दोज हु आर ऑन GLP-1? क्या HRT उनके लिए है? और अगर आप एक मेल हैं, ये पॉडकास्ट देख रहे हैं, तो मैं आपको बता दूं ये आपके लिए भी है, बिकॉज डिड यू नो दैट देयर इज समथिंग कॉल्ड अ मेनोपॉज? The testosterone level actually starts declining at 30. Is it true that a lot of men in South Delhi are injecting themselves with testosterone boosters to feel young again? So I can't say a lot of, but certainly some are doing that. Over abuse से क्या side effects हो सकते हैं? I have people undergoing divorces, well-known people who underwent a divorce for this reason. How a man in their 40 or a woman in their 40s watching this, how do they know कि ये regular fatigue है, कि बस it's just been a tough day, or there is something clinically wrong? कितना कुछ झेल रही हैं, बताती नहीं उसके बारे में, बोलती नहीं उसके बारे में। They don't talk about, when you hit puberty, they don't talk about issues during pregnancy, they don't talk about breastfeeding, nobody tells you how hard it is. And they obviously do not talk about menopause as well. What we are talking about today, men need to be sensitized to that. Yes. Involvement of men and understanding of men about their partners' issues around menopause is very important, because it will improve the couple's quality of life, not just the ladies. Hello and welcome to Doctor versus Internet. I'm Sonal Mehrotra Kapoor. Does it happen with you कि आप एक कमरे में घुसे हैं पर आप भूल गए आप क्या काम करने जा रहे थे? आपने अपना फोन खोला पर समझ में नहीं आया क्यों खोला था। आप किसी पार्टी में जा रहे हैं, कुछ कहना चाह रहे हैं, पर वो मिड सेंटेंस भूल गए क्या था। एंड कभी कभी इतना भी कि रात को सोते सोते बहुत ज्यादा स्वेटिंग हो रही है। वेल, ऑल ऑफ यू, if you don't know already, all these are signs of menopause or perimenopause. लेकिन बहुत सालों तक ये कहा जा रहा था कि ऐसा ही चलेगा, women have to just ride the wave, ये ऐसा ही होता है और आपको ऐसे ही काम करना पड़ेगा। पर एक थेरेपी थी, हार्मोन रिप्लेसमेंट थेरेपी, जिसके बारे में बहुत कहा गया। ये कहा गया कि उससे कैंसर हो सकता है, उससे बहुत सारे दूसरे साइड इफेक्ट्स हैं जो हो सकते हैं, लेकिन समथिंग चेंज्ड इन द February of 2026 जब US FDA ने आकर कहा कि हार्मोन रिप्लेसमेंट थेरेपी का कोई कैंसर रिस्क डायरेक्ट नहीं है, उसको इनफैक्ट लेवल कम कर दिया है काफी। तो ऐसा क्या हुआ इस साल ही जिसने, अब डॉक्टर्स कह रहे हैं, काफी सारी महिलाओं के लिए एक उम्मीद सी जगा दी है। और अगर आप एक मेल हैं, ये पॉडकास्ट देख रहे हैं, तो मैं आपको बता दूं ये आपके लिए भी है, बिकॉज डिड यू नो दैट देयर इज समथिंग कॉल्ड अ मेनोपॉज? Women have a dramatic cut-off date of fertility perhaps. Men don't have that date, पर वो धीरे धीरे dwindle करता है। तो उनके बारे में भी हम बात करेंगे। एंड आपको लगा होगा कि इसके बारे में जनरली गायनेक से बात करी जाती है, तो जही भाई आपको पूरी व्यवस्था समझा देते हैं। इसके बारे में हम एक एंडोक्रिनोलॉजिस्ट से बात करें। इनफैक्ट वन ऑफ द बेस्ट नोन एंडोक्रिनोलॉजिस्ट इन द कंट्री, डॉक्टर अमरीश मित्तल इज हियर। हाउ आर यू सर? Thank you, Sonal. थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। बहुत बोला गया है हार्मोन रिप्लेसमेंट थेरेपी के बारे में, बहुत सारी मूवीज बनी हैं, सीरीज में बात होती है ऑन व्हाट women go through, but for years, for 20 years as far as I can remember, it was considered unsafe. सबसे पहले शुरू करते हैं ये जानने से कि हुआ क्या इस बार, what happened that FDA said that we've got to revise our
terms. So thank you Sonal for having me here. इसमें important point ये है that till 2001 endocrinology में HRT जिसको हार्मोन रिप्लेसमेंट थेरेपी बोलते थे उस टाइम या एस्ट्रोजन रिप्लेसमेंट थेरेपी एक्चुअली वाज स्ट्रांगली रिकमेंडेड. तो 90s में अगर आप एंडोक्रिनोलॉजी में एक्टिव थे तो हार्मोन रिप्लेसमेंट थेरेपी को यूज करते थे. और इंडिया में कम यूजेज था क्योंकि हम लोग ये मानते थे कि इंडियंस में इतने सिम्टम्स नहीं होते, इतने प्रॉब्लम नहीं होते. लेकिन वर्ल्ड वाइड गाइडेंस में HRT और ERT वाज वेरी मच देयर. उससे ये क्योंकि पेशेंट्स को सिम्टम रिलीफ होता था, दैट वाज द मेन क्राइटेरियन. एंड वी आल्सो हैड सम डेटा अबाउट बोन एंड वी विल टॉक अबाउट दैट. व्हाट हैपेंड इन 2002, जैसे आप एग्जैक्टली सही कह रही हैं कि 20 साल से ऑलमोस्ट ये सब इट वाज लाइक ऑलमोस्ट अ टैबू, ऑलमोस्ट अ टैबू. एक स्टडी थी विमेन्स हेल्थ इनिशिएटिव, इसमें 27,000 विमेन को स्टडी किया. उसमें 2 ग्रुप्स थे, एक जिनका यूट्रस रिमूव हो चुका था, एक जिनका यूट्रस है. सो दोज हु हैड a hysterectomy, who didn't have a hysterectomy. And there were 2 groups of patients. There were those who had a hysterectomy, they were kept on estrogen, and the other group was kept on estrogen plus progesterone. Okay. These are both female hormones which are very important for the female, for everything, puberty, pregnancy, menstrual cycle, everything. And they are the ones that decline at menopause. So usme what they found was that overall that there was an increase in breast cancer risk. There was an increase in some clotting risk, including stroke, these are the 2 main concerns. There were the minor ones, but these are the 2 main concerns: clotting in different parts like venous clotting or stroke, and breast cancer risk both seemed to increase. What it did find was that there was a relief in menopausal symptoms entirely along expected lines. वो तो symptoms खत्म हो गए जिनकी आप बात कर रहे थे. और bone benefits were there. तो हड्डी पे बेनिफिट था. व्हाट डू मीन बोन बेनिफिट्स, वील एक्सप्लेन दैट. बट और सिम्टम्स में बेनिफिट था. लेकिन ये रिस्क्स जो निकले तो लोगों ने कहा अरे ये तो वी कांट यूज इट बिकॉज इससे तो अगर ब्रेस्ट कैंसर का रिस्क बढ़ रहा है. कैंसर वर्ड भी ऐसे, और ब्रेस्ट कैंसर इंक्रीजिंग इन विमेन. FDA की हाईएस्ट लेवल ऑफ मार्किंग थी उसमें. और साथ में ये भी था कि शायद स्ट्रोक या क्लॉटिंग का रिस्क बढ़ रहा हो. अब उसको हम थोड़ा ब्रेक डाउन करते हैं समझने के लिए कि ऐसा क्या उसमें था जिसकी वजह से हुआ. एक तो जो विमेन्स हेल्थ इनिशिएटिव में द विमेन एज ग्रुप एवरेज एज वाज 63. Okay. Now when is the average age that you want to use these pills? It's much earlier. 49, 50, 51. Indians में वैसे भी मेनोपॉज जल्दी आता so है. in the West the menopausal average age is 51. In India it's 46 to 47. Correct. So we are 4 years earlier. So why would you want to use estrogen in a 63-year-old woman? So it was a skewed, biased population. It was not representative of the population where we like to use these medications and where we are looking for relief, right? So there were people from 50 to 60, but a lot of people above 60, and it was the whole age group was 50 to 79. And average was 63. वो आपकी peak symptom age भी नहीं होती है. Yes. तो वो उन्होंने they were doing a very large study, but the interpretation became skewed because the population was skewed. Okay. So that was one. The second major change there was that the estrogen and progesterone preparations that were used were very crude. What was commonly used at that time? Conjugated equine estrogens. Equine meaning the estrogen came from the urine of pregnant mares. Oh. वो ऐसे बहुत साल से है. It's still used actually. मना नहीं है. But they were not the natural estrogen that was seen or that was circulating in a woman's body. Okay. And the progesterone was also a synthetic one, not close to the natural progesterone that is being used. So these were 2 major things. A, the population was different, patient population, and the drugs quality used, of the drugs of the also. molecule was different. So over the years, for example, in 2012 or 13, when they reanalyzed, they found that if you just look at the 50 to 60 age group, you actually find that there is no increase in cardiac risk. And if you look at people who have used
estrogen for even a combination for less than 5 years, there's hardly any increase in breast cancer risk either. And interestingly, if in the estrogen only group, there was no increase in breast cancer. Okay. So when you don't go into the nuances of a particular study and just blanket for safety reasons, just apply it across the board. So what I am saying is 3 or 4 things. Number one, जब WHI आई तो उससे ये लगा कि ब्रेस्ट कैंसर और स्ट्रोक और क्लॉटिंग का रिस्क बहुत बढ़ रहा है. उसमें जो विमेन वो एवरेज एज वो 63. जब हम इसको स्ट्रैटिफाई करते हैं 50 to 60 एज ग्रुप में, तो अगर सिर्फ एस्ट्रोजन यूज करें तो कोई ब्रेस्ट कैंसर रिस्क नहीं बढ़ रहा था. बहुत इंपॉर्टेंट है. तो ब्रेस्ट कैंसर रिस्क वेंट अप व्हेन एस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्टेरोन वर यूज्ड. सेकेंड थिंग इज व्हेन वी लुक एट दिस एज ग्रुप, कोई कार्डियक रिस्क नहीं बढ़ रहा था. क्लॉटिंग और कार्डियक heart attacks or I'm including heart attacks also in the clotting because that's not exactly the same, but the same. There was an increase in heart disease. So breast cancer, heart disease ये eliminate हो गया. So this said that we need to just keep re-looking at the data. So while the FDA has said it now, this was brewing. It is very clear that the increase in usage of HRT had already staged a comeback in the sort of mid, say, 2014-15 area. But of course, with the FDA saying it now, people feel much more free to use it. Yeah, much more safe as well. But देखिए, जब कोई स्टडी बदल जाती है या कॉन्ट्रडिक्टरी ओपिनियन आता है, सबसे पहले लोगों का सवाल जाता है कि इसके पीछे भी कोई फार्मा लॉबी तो नहीं है, इसके पीछे भी कोई नया तो नहीं बन रहा है. Because you know the world we live in, you have to take everything with a pinch of salt. What is the current status of HRT? How do you think is it suited for Indian women? Let me come to the India context. So there are few important points here. Which number one, that Indians women are getting menopause earlier. So that's one very important point. So therefore they're also now living longer. So they have a greater span of years after their menopause to live healthy. We do realize that the importance of quality of life in women in many areas is only now being emphasized. And I do think, having seen this change, I do think that we brushed aside many menopausal symptoms of less aware and relatively less educated women as kuch nahi hai, aise hi hai. Just ignore it. When actually probably the difference in the symptoms between East and West, as we used to call it, is not really that striking. So I think Indian women, as they're becoming more empowered and more aware, their awareness about their menopausal symptoms also is increasing. So that is the second point. The third point, which goes the other way actually, is that like menopause happening early, even heart disease happens earlier here in women also. So correct. 7-8 years earlier, maybe 6 years, definitely. Men and women both, there's an earlier onset of heart disease. So you got to balance that out by saying we have earlier menopause, but we also have earlier heart disease. So you have to... So I think in India, what is happening is that with the increasing awareness about the symptoms, and also the increasing awareness about bone health, which wasn't there at all. I mean, we got the first bone tensiometer in India, which I was the sort of first one to start doing that. I, meaning the organization, in Lucknow, not in Delhi or Bombay or Chennai in 1997. So आप ये दूसरे लखनऊ के डॉक्टर हैं जो बहुत पाथ ब्रेकिंग काम कर रहे हैं. This again goes to prove that all UP वालाs are meant to do something in life. I never fail to make this point. So I think that is important. So now that we look at it, we still have to look. See, there are many strata within India, many levels of awareness, many levels of monitoring and follow-up. So for the aware Indian woman who will observe the correct monitoring and follow-up methods, definitely HRT, now it's called MHT, menopausal hormone therapy, will actually will be a major difference to their quality of life and long-term health. And again, just stretching that again, when we are using, these MHT, as you call it,
one extreme will, like in everything, say, oh, it'll improve your longevity. There's very little data about that. But it'll improve your quality of life and sort of, as we call, health span. It's likely if used in the right woman at the right time. But I don't think in the Indian context it'll be for the masses as yet. I think I'll be a little careful because you see a lot of India lives in its villages. We are talking of a lot of people who are struggling with nutrition, struggling with so many other things. I wouldn't jump to sort of prescribe MHT there. But a lot of India is aware. A lot of India has access, living in urban environments. And they certainly should not be deprived of MHT if they are candidates for that. Right. No, this is actually true. But did you know this, that amongst all the mammals, amongst all the female mammals, humans are perhaps one of the very few, ek or animal, I'm forgetting which one I read about, which has a very long life after the fertility is over. Yes. Mostly all mammals perish after their, reproductive age is over. But humans continue to live. Right? And when women are meant to live a long life, even after fertility, you've got to ensure that it's a good life. So women live longer than men. Yes. In every society, in every country, every part of the world, women live longer than men. Now, if women are living longer than men, and quite clearly that evolutionary thing of your primary job in life being to reproduce and procreate, that has completely changed, isn't it? So clearly there is a huge gap here. And I expect with more improvements in drug development and more improvements in monitoring, we will see a much greater use of MHT in India also. MHT, okay, that's a menopausal phrase. Hormone therapy. I can call it HRT for ease of our listeners. Let's call it MHT. Let's give people that information as well. So थोड़ा basic से शुरू करते हैं. हमने ये तो establish कर दिया that if you are an urban, modern working woman, working or not actually, but if you're facing menopausal issues, it's a good time perhaps to meet with your gynac, to meet with an endocrinologist and get cracking on this. उनका basic सवाल होगा तो इसमें क्या होता है? Can you explain that very simply कि MHT में करते क्या हैं? So, देखिए हमारे in humans, in women, there is a decline in estrogen. Now, estrogen और progesterone हमारे main hormones होते हैं, women's hormones. Estrogen हमारी बहुत चीज़ों को healthy रखता है. हमारे, of course, पूरा reproduction is dependent on the interplay. Hormones are always about complex interplay. So, between estrogen and progesterone. So our puberty starts with estrogen. Our reproductive cycling, the menstrual cycle, is dependent on estrogen and progesterone both. Our pregnancy is dependent on estrogen, but a lot on progesterone also. These are the two main hormones produced by the ovary, of course. And then gradually, after 40, the levels of these hormones start going down because the age of reproduction is receding. I mean, it's sort of that period is going away. So you're not. So the likelihood of reproduction rather is receding. So therefore their role goes down. But till they are there, till estrogen is there, it protects our heart. One of the reasons why premenopausal women don't get many heart attacks as compared to men in the same age is estrogen, thought to be estrogen. Very important. It protects our bones. There is a rapid loss of bone after menopause in women. Why do women get more osteoporosis? Because they have a rapid loss of estrogen at menopause. So all these things, should make estrogen the miracle hormone. It does much more than just reproduction. So if it preserves heart health, preserves bone health, may also preserve brain health and brain fog reduction to some extent, then obviously it's remarkable. And there would be people who say it is a miracle hormone. But obviously, as in medicine with everything, there is a downside which we have discussed. But so what happens is that if these hormones are declining, you start getting symptoms of what we call menopausal symptoms. Right? What are menopause? How does one know? What are menopausal symptoms? So menopausal symptoms, the classic are what we call the vasomotor symptoms. The vasomotor symptoms means sudden drop in estrogen producing
hot flashes. You're sitting in a meeting or you're talking, with your family, sitting in the living room, and you suddenly feel very hot, like you're very uncomfortable. You sometimes, in extreme cases, you may have to go up and get out, get out of the meeting for some time, go out of the meeting for some time. And then accompanied by a profuse sweating. Yeah. So that is a classic menopausal symptom with palpitation and discomfort, and it passes off in a few minutes. Yeah. But enough to sort of, it can be quite disabling for people. That is vasomotor symptoms. You get sweating at night. You're sleeping. सो रहे हैं रात को, एकदम से पसीना आ गया. कोई प्रोवोकेशन नहीं है, कंडीशनर चल रहा है. कपल्स के बीच में झगड़े बहुत होते हैं इस चक्कर में. बिल्कुल, क्योंकि आपको गर्मी लग रही है and maybe your partner is not feeling hot, those kind of things. So night sweats, insomnia, can't sleep properly. Then irritability, mood changes, depression-like symptoms. All these can be indicators of menopause. They also include sometimes very non-specific symptoms like peculiar body aches, and people just don't feel the drive and feel tired, and they can't explain why everything is not the same as it was a couple of years ago. पोस्टपार्टम से कितने सिमिलर हैं इसके सारे सिम्पटम्स? तो विद एस्ट्रोजन डिक्लाइन वहाँ भी होता है ना? या बिकॉज़ वहाँ पर भी इंस्टेंट फॉल होता है. आफ्टर यू पुश द बेबी आउट, इट जस्ट फॉल्स. Yes. So these are the symptoms that should warn you that maybe. Plus, it's not just that. If you have a family history of osteoporosis and fractures, then you definitely are a candidate for evaluation at menopause. So, because if there's a family history of bone health issues, then you also may be heading in that direction, and there also one may want to consider. So, these are the things that happen to our body when estrogen declines suddenly. It's not that sudden. So, that's also important. देखिए, ये ज़रूरी नहीं है. कई बार हम लोग ये सोचते हैं कि ये एकदम से कम होता है जिस दिन पीरियड रुकते हैं उसी दिन के बाद. तो ऐसा नहीं है. बॉडी में चेंजेस शुरू हो जाते हैं पहले. इस टर्म को हम पेरीमेनोपॉज बोलते हैं. पेरी माने सराउंडिंग मेनोपॉज. तो एक्चुअल पीरियड्स रुकना, जिसको हम मेनोपॉज बोलते हैं, उसके कुछ साल पहले से, कभी कभी 4-5 साल पहले से लेवल्स कम होने लगते हैं. 4-5 साल? हाँ, थोड़ा कम होने लगते हैं. फर्टिलिटी कम होने लगती है. ओवुलेटरी साइकिल्स कम होने लगते हैं. जो ओवरी फॉलिकल्स बनाती है वो कम होने लगते हैं. सो मेनोपॉज बोलते हैं, मतलब क्लिनिकली आपको डायग्नोज होगा अगर आपको 1 साल तक पीरियड नहीं हो. करेक्ट? यस. पेरीमेनोपॉज आप कह रहे हैं कि आपको ये सारे सिम्टम्स होंगे व्हाइल गेटिंग एराटिक पीरियड. यस, वो शुरू हो जाता है, और कभी कभी पीरियड्स रेगुलर हो तभी भी शुरू हो सकता है. Oh. So almost 4-5 years. You have a lot of variation, but yes, it can happen. तो उस समय भी अब आप एस्ट्रोजन लेके अपने आप को इम्प्रूव कर सकते हैं अगर डॉक्टर आपके सलाह दें तो ये इम्पॉर्टेंट है पेरीमेनोपॉज समझना. तो अगर ये सिम्टम्स आपको आने शुरू हो रहे हैं और साथ में आप मेनोपॉजल एज ग्रुप में हैं और आपको मेनोपॉज फिर होता है, तो इस पीरियड में यू कैन बी हेल्प्ड बाय जुडिशियस यूज ऑफ हार्मोन्स लाइक एस्ट्रोजन. तो बेसिकली क्या हो रहा है, आपकी बॉडी में एक हार्मोन है जो कम हो रहा है और आप एक डॉक्टर की हेल्प से उसे रिप्लेनिश कर रहे हैं. इज दैट अ वेरी सिंपलिस्टिक वे ऑफ अंडरस्टैंडिंग? तो इसमें ध्यान देने वाली बात क्या है? लाइक हाउ डू यू इंश्योर दैट यू नॉट ओवरडूइंग इट एंड नॉट प्लेइंग विद योर बॉडीज सबसे पहला नेचुरल बायोलॉजी? सबसे पहला ध्यान तो यही देना है कि अपने आप नहीं करना है. मोस्ट इम्पोर्टेंट, लेट्स नॉट फॉरगेट दैट एवर. इसको डेफिनेटली एंडोक्रिनोलॉजिस्ट या आपके जो भी गायनेकोलॉजिस्ट है उनकी सलाह से या उन दोनों की सलाह मशवरे से आपस में तब करना है. वो ज़रूरी है, क्योंकि ये ऐसी चीज़ नहीं है, क्योंकि हर दवाई का, जैसे मैं हर बार बोलता हूँ आपके हर प्रोग्राम में, हर दवाई का डाउन साइड भी होता है. तो हालांकि ये हम नेचुरल हार्मोन रिप्लेस कर रहे हैं, फिर भी हमें उसको मॉनिटर करना ज़रूरी है. तो हमें ध्यान देना है कौन लोग इसको नहीं ले सकते. ओके, उसकी बात कर लेते हैं. कौन लोग, जिनको क्यों ध्यान देना है कि कुछ लोग को नहीं लेना है. अगर आपको ब्रेस्ट कैंसर हिस्ट्री है ऑब्वियसली तो आप नहीं ले सकते. अब उसमें भी एक्सट्रीम व्यू आ रहा है कि बहुत पुराना कैंसर है और एस्ट्रोजन नेगेटिव कैंसर है, हार्मोन डिपेंडेंट नहीं है, तो शायद आप यूज कर सकते हैं. बट हम यही मान के चलेंगे अपने देश के लिए अभी दैट ब्रेस्ट कैंसर हिस्ट्री में नहीं यूज करना है. नंबर 1. नंबर 2, आपको अगर वैजिनल ब्लीडिंग हो रही है अनएक्सप्लेन्ड, आपका मेनोपॉज हो गया, उसके बाद ब्लीडिंग हो रही है, एराटिक ब्लीडिंग बीच में हो जा रही है, तो नहीं यूज करना है. एस्ट्रोजन डिपेंडेंट कैंसर्स यूट्रस के भी हो सकते हैं.
तो गायनेकोलॉजिस्ट से मिलके उसको सुलझाना है। Hmm. जब तक उसकी वजह न मिल जाए तब तक आपको यू डोंट हैव टू हेड टुवर्ड्स using estrogen or something. These are two very very important strict contraindications. अगर आपको कोई स्ट्रोक की हिस्ट्री है, यंग एज पे स्ट्रोक हो जाते हैं इंडिया में कभी कभी, तो नहीं, क्लॉटिंग डिसऑर्डर्स की हिस्ट्री है, आपको वीनस थ्रोम्बोसिस हो गया जब आप फ्लाइट से आए थे, या जब आपकी कोई सर्जरी हुई थी, कोई भी क्लॉटिंग डिसऑर्डर की हिस्ट्री है, एकदम रीसेंट कार्डियक हिस्ट्री है कोई, तो हम लोग उससे दूर रहेंगे। जिनको माइग्रेन है, माइग्रेन भी एक रीजन होता है अवॉइड करने का, कई बार माइग्रेन फ्लेयर अप हो जाता है इससे। अच्छा। तो क्योंकि कई बार बट माइग्रेन बहुत मिसअंडरस्टूड चीज है। अगर आपको क्लिनिकली डायग्नोस्ड माइग्रेन है तभी, नॉट बिकॉज यू थिंक मेरे सिर दर्द बहुत रहता है, इट कुड जस्ट बी सम विंड ट्रैप्ड इन योर सिस्टम, So migraine is also like a dump yard in the sense everything you can't very loosely used term, so if you have actual migraines, and of course if you have like active liver disease or kidney, you would probably stay away from all this. So that is, तो इन लोग को तो सोचना ही नहीं चाहिए। पर जिनको सिम्टम्स हैं जो बताए, या जिनको फैमिली हिस्ट्री ऑस्टियोपोरोसिस या बोन हेल्थ प्रॉब्लम, फ्रैक्चर्स की हिस्ट्री है, उनको ज़रूर अपने डॉक्टर से बात करनी चाहिए। कई बार बहुत से विमेन आजकल आते हैं, इनको सिम्टम्स नहीं हैं, पर वो मेनोपॉज के बारे में जानना चाहते हैं। और उनको लगता है लॉन्ग टर्म अपनी हेल्थ हम कैसे अच्छा रखें, उनमें भी ये कंसिडर किया जाता है। लेकिन रिकमेंडेशन अभी सिर्फ सिम्टोमेटिक लोगों के लिए है। द ओनली डिफरेंस इज कि वो सिम्टम्स क्लासिक वैजोमोटर सिम्टम्स, जो नाइट स्वेट्स, हॉट फ्लैशेस, वो ही सिर्फ नहीं है। अगर अनएक्सप्लेन्ड फैटीग और टायर्डनेस और बॉडी एक्स और इरिटेबिलिटी, वो भी सिम्टम्स माने जाते हैं मेनोपॉज के। तो हमने एस्ट्रोजन के बारे में बात करी, प्रोजेस्टेरॉन भी थोड़ा समझाइए, क्या करता है अपनी बॉडी में, एंड देन उसको टाई अप करते हैं कि कैसे यूज होता है इस थेरेपी के अंदर। सो प्रोजेस्टेरॉन और एस्ट्रोजन की जुगलबंदी है हमारे बॉडी में। दे आर अ डुओ दैट मैनेजेस symphony. Absolutely, it is a symphony. Very delicate. It's very delicate. Yeah. The more you study these things and the more you get on in years, the more you marvel at the human body, how delicately it balances all these things. So yes, progesterone is important for us. It's important in particular in regulating our menstrual cycle. So women's menstrual cycles are regulated by an interplay of estrogen. Estrogen stimulates the uterus lining to grow, and progesterone then prepares it for implantation in the second half of the menstrual sort of period. 28-day cycle, the progesterone starts playing a role around 13th 14th day. And then so जो implantation का best period जो बताया जाता है ladies को when they are planning pregnancy, वो day 21 जैसे बोलते हैं classic, तो उस समय progesterone नहीं होगा तो वो होगा ही नहीं implantation. Got it. So progesterone is very important for our menstrual cycle. Also estrogen तो खाली proliferate कराता जाएगा, bleeding कैसे आएगी जब हम प्रोजेस्टेरोन से इस proliferation को रोकेंगे, और फिर जब एकदम से प्रोजेस्टेरोन ड्रॉप करेगा तब मेंस्ट्रुअल साइकिल होती है। So estrogen rises first, prepares the uterus, then progesterone comes into play, then both boom, they drop, and then you get your period. So it is important for regulating menstrual period. It's important for implantation. It's important for, you wouldn't be pregnant if you didn't have progesterone. And then during pregnancy उसका बहुत रोल रहता है, काफी very important for pregnancy and other things. So I think this is the main role of progesterone in our body. So estrogen का रोल ज्यादा है, वो कंटिन्यू करता है बाद तक। कुछ लोग ऐसा मानते हैं प्रोजेस्टेरोन का बोन्स में भी रोल है, वो सब अभी थियोरेटिकल मतलब क्लिनिकली प्रूव नहीं हुआ। क्लिनिकली प्रूव नहीं हुआ है। Also why I said symphony, because a woman's body is so complex, unlike the advantage that men have. Man's body is very complex. What do you mean? We'll talk about that also. We'll talk about menopause also. But I want to come back to the fact that अगर आप एक कॉम्बिनेशन दे रहे हैं इस थेरेपी का, तो क्या मतलब है कि आपकी फर्टिलिटी भी उतना दिनों के लिए एक्सटेंड हो रही है कि सिर्फ सिम्टम्स मेंटेन हो रहे हैं? What are birth control pills? Birth control pills are a combination of estrogen and progesterone. Okay. So actually when we take these hormones from outside, we are not improving our fertility. We are actually inducing contraception.
So while the other things may improve the peripheral symptoms, the fertility is dependent on the brain hormone, on the pituitary hormones, which are called LH and FSH. And those of you who've been in this field would understand. So ये तो उनको suppress करते हैं. तो ये लगता है पैराडॉक्सिकल, पर ऐसा है नहीं. ये हॉर्मोन्स जो ओवरी से बन रहे हैं वो वाले हॉर्मोन्स हैं. करेक्ट. और फर्टिलिटी के लिए पिट्यूटरी हाइपोथैलेमस का रोल भी होता है. वो डिफरेंट हॉर्मोन्स होते हैं जो कि इनको स्टिमुलेट करते हैं. एंड अगेन यू आर टॉकिंग ऑफ द सिम्फनी. दैट इज व्हेयर द सिम्फनी इज कंट्रोल्ड. द कंडक्टर ऑफ दिस होल ऑर्केस्ट्रा इज द पिट्यूटरी. So by using progesterone and estrogen, we are treating the effects of their peripheral deficiency. जो उनकी deficiency हो रही है organ शरीर पे, उसको हम treat कर रहे हैं. तो हम fertility को inhibit कर रहे हैं, उसको रोक रहे हैं. क्योंकि बर्थ कंट्रोल पिल्स भी तो यही है. यही होती है. बर्थ कंट्रोल पिल्स से बट एक मिथ भी आता है. मिथ्स पर हम एक सेगमेंट करेंगे बाद में, सारी मिथ्स उसमें बस्ट करेंगे. पर अभी मैं आना चाहती हूँ इस बात पर कि सपोज आई एम अ 45-year-old woman. I feel like I'm getting some symptoms of perimenopause and I come to your clinic to ask about it. आप मुझसे क्या-क्या सवाल पूछेंगे उस समय? मैं सारे सिम्टम्स के सवाल पूछूंगा जो आपको बताया मैंने. वेजोमोटर सिम्टम्स, मूड चेंजेस, इरिटेबिलिटी, क्योंकि बहुत बार हो सकता है आपको इससे कुछ भी कनेक्टेड ना हो, खाली ऐसे ही माइल्ड डिप्रेशन या माइल्ड एंग्जाइटी हो रही हो, तो वो जजमेंट लेना पड़ता है. ये चीजें करके, कुछ ब्लड टेस्ट करके और मेंस्ट्रुअल हिस्ट्री लेके, बहुत इंपॉर्टेंट है. टेस्ट कौन-कौन से कराएंगे आप? Test blood levels of all hormones, estrogen, progesterone, LH, FSH, AMH, there are various hormones you test. और साथ में अल्ट्रासाउंड करेंगे देखने के लिए ओवरीज का साइज क्या है, फॉलिकल्स कैसे बन रहे हैं. So that is what we would do. Typically इसमें फर्स्ट विजिट पे अगर मेंस्ट्रुएशन एकदम नॉर्मल है और हार्मोन लेवल्स में नहीं कुछ आ रहा है सिग्निफिकेंट, तो शायद हम और तरीके अपनाएंगे rather than using HRT. For every person who comes with these symptoms in their 40s. Got it. जो महिलाओं की हिस्टेरेक्टमी हो गई है, यूट्रस रिमूवल हुआ है, बहुत होता है नॉर्थ इंडिया में, उनके लिए भी क्या ये रेकमेंडेड है? So अगर यूट्रस रिमूवल के साथ ओवरी रिमूवल भी हुआ है किसी बीमारी की वजह से, तब तो 100% देना है. तो दैट इज द क्लीनेस्ट रिकमेंडेशन. उसमें कोई कंट्रोवर्सी कभी हुई ही नहीं. तो जब रिमूव हुआ है उसके बाद से ही शुरू करना है? Immediately after that. अगर रिमूवल 50 पे हुआ है तो अलग बात है, पर रिमूवल टिपिकली बहुत सारा 40, 41, 42 पे भी होता है, उनमें तो देना ही है. डेफिनेशन ऑफ प्रीमेच्योर मेनोपॉज इज बिलो 40. Got it. बट 40 to 45, 46 की एज में अगर हिस्टेरेक्टमी हुई है और स्पेशली अगर ओवरीज रिमूव की गई हैं, तो सोचना ही नहीं है, देना ही है. वो डॉक्टर देंगे आपके, और अगर नहीं डॉक्टर ने बताया तो आप पूछें किस कारण नहीं दे रहे हैं. देयर मस्ट बी सम रीजन व्हाई दे हैव नॉट प्रिस्क्राइब्ड. फर्स्ट पॉइंट अबाउट हिस्टेरेक्टमाइज्ड पेशेंट्स. बहुत से ऐसे पेशेंट हैं जिनकी हिस्टेरेक्टमी हुई है लेकिन ओवरी नहीं हटाई गई. करेक्ट. वो छोड़ दिया जाता है क्योंकि वो एंटी एजिंग होता है एक तरह से महिलाओं के लिए. थोड़ा हार्मोन बनता रहता है, वही बिकॉज ऑफ एस्ट्रोजन. सेम थिंग. तो ऐसे में अगर देना पड़े आगे किसी वजह सिम्टम्स आने शुरू हो गए, तो बहुत ही सेफ है देना. The most least controversial MHT is in those who've had a hysterectomy. क्योंकि उनमें यूटराइन ब्लीडिंग और वो सब रिस्क तो सब खत्म ही हो गया ना पूरा. आपको सिर्फ मैनेज करना है ब्रेस्ट और कार्डियक, तो वो आप एज और जो बताया मैंने उस तरह से आप मैनेज कर सकते हैं. सो दे आर क्लियर कैंडिडेट्स. कितने कम लोगों को पता है इसके बारे में. आई कैन रिमेंबर एट टॉप ऑफ माई हेड सो मेनी वुमेन इन माई फैमिली हूव गॉट इट डन, बट उनसे अगर पूछो हार्मोन रिप्लेसमेंट थेरेपी के बारे में तो उनको नहीं पता होगा, उन्होंने पूछा भी नहीं होगा. डॉक्टर्स भी पहले नहीं एडवाइस करते थे या नहीं करते थे, बट ये हमारे लिए अनकॉमन नहीं है कि पेशेंट कम्स टू यू एट 55 विद बोन्स ऑल क्रम्बलिंग. आपका मेनोपॉजल हिस्ट्री क्या है? वो तो हमारी 35 पे हिस्टेरेक्टमी हो गई थी, ब्लीडिंग हुई. तो मैंने कहा उसके बाद तो हार्मोन लिए होंगे. नहीं, डॉक्टर ने कहा हार्मोन नहीं लेना, ये हमने बात ही नहीं हुई इस बारे में, कोई हम वापस ही नहीं गए. कैल्शियम खाने को बोल दिया जाता है. कैल्शियम खाने बोल दिया जाता है. तो वो बहुत इंपॉर्टेंट एरिया है. बिलो 40 नो ब्रेनर. एनीवन हुज हैड अ ovarian removal, actually I can say below 45, unless there is a contraindication, is a candidate. Right? And definitely below 40, चाहे natural menopause हो, चाहे surgery के बाद हो, the person needs to be under regular follow-up, even if ovaries are preserved. So you may need HRT, and it's quite safe for you. So it's not, because you don't need progesterone then. Correct. You see, if you
लेट मी एक्सप्लेन दिस. अगर आपका यूट्रस रिमूवल हो गया है तो आपको सिर्फ एस्ट्रोजन वाली HRT, उसके बारे में बात करेंगे, MHT देनी होती है, ज्यादा सेफ होती है, जो जिसमें फिर बहुत ही ज्यादा सेफ्टी बेटर हो गई. तो सिर्फ एस्ट्रोजन देने के लिए अगर यूट्रस नहीं है तो प्रोजेस्टेरोन की जरूरत ही नहीं है हमको. तो बहुत आसान हो जाता है उसमें. गॉट इट. तो हमें थोड़ा ये समझाइए, जितना ट्रीटमेंट होता है ये हार्मोन्स दिए कैसे जाते हैं? पिल्स होते हैं, मैं पढ़ रही थी, वैजिनल क्रीम्स भी होती हैं, US वगैरह में पैचेस भी चलते हैं, उसके बारे में बताइए. ये आपने बहुत अच्छा पॉइंट किया, क्योंकि एक हम लोग सिम्टम भूल गए बताना, विच इज अ वेरी कॉमन सिम्टम, विच इज प्रॉब्लम्स इन इंटरकोर्स, वैजिनल ड्राइनेस, डिस्परूनिया बोलते हैं हम लोग. दैट इज अ वेरी कॉमन. इंडियन वुमेन ऑफन डोंट कंप्लेन अबाउट इट, इसलिए वो शायद दिमाग से उतर गया बताते वक्त. वो बहुत इंपॉर्टेंट सिम्टम है. महिलाएं कम कंप्लेन करती हैं. तो हमारी भारत की महिलाएं मतलब कितना कुछ झेल रही हैं, बताती नहीं उसके बारे में, बोलती नहीं उसके बारे में. They don't talk about, when you hit puberty, they don't talk about issues during pregnancy, they don't talk about breastfeeding, nobody tells you how hard it is. And they obviously do not talk about menopause as well. So I'm very glad you spoke about depleting sex drive when you hit your menopause. And painful intercourse. Yes. And dry vagina, irritation, itching. That's not uncommon at all. That's a common. And there, if that is the only symptom, then one can use vaginal preparations. For genito-urinary symptoms like genitals and urinary symptoms भी होते हैं बहुत commonly. उनके लिए vaginal creams work very well, and they have much less systemic side effects, if at all. Okay. तो इसलिए vaginal creams are a very important tool by which to treat the symptoms related to either our vaginal dryness and sexual discomfort and urinary symptoms. Both respond well to that. तो ये भी डॉक्टर डिसाइड करेगा. बिल्कुल. You go to a doctor, tell them your symptoms, let them take a call. Don't do this. इंटरनेट की मत सुनिए, डॉक्टर की सुनिए. इसीलिए हम ये पॉडकास्ट करते हैं. तो ये इम्पोर्टेंट सिम्टम है ये तो. बट दे आर लार्जली फॉर लोकल सिम्टम्स. जो वैजिनल क्रीम्स होती हैं अवेलेबल भी हैं. उनको आप फिर पिल्स देते हैं? फिर उनको अगर देना हुआ तो पिल्स देते हैं, अदरवाइज उनको सिर्फ जेनिटो यूरिनरी प्रॉब्लम है, इसी से काम हो जाता है. नहीं, मैं जानना चाह रही थी कि तो ये तो हो गया जिनको सिर्फ इंटरकॉर्स पेनफुल है या सेक्स ड्राइव जारी है या ड्राइनेस है एटसेट्रा, उनके लिए. जो बाकी के विमेन हैं उनको ये ट्रीटमेंट पिल्स के थ्रू दिया जाता है? यस. सो डेली पिल्स होते हैं, कैसे होता है ये? वो पिल्स होते हैं साइक्लिकल. वो आपको 2-3 तरीके होते हैं, दैट योर डॉक्टर विल एक्सप्लेन. यू कैन यूज, इफ यू डोंट हैव अ यूट्रस, आप सिर्फ एस्ट्रोजन लो डोज लेते जाइए लगातार. अच्छा. डॉक्टर डिसाइड करेगा आपके. और आपको कोई स्ट्रेस नहीं है यूट्राइन प्रॉब्लम्स का. अगर आपको यूट्रस है और आपका रीसेंट मेनोपॉज है तो उसमें प्रोजेस्टेरोन साथ में दिया जाता है. उसमें भी 2 तरह से होता है. या तो प्रोजेस्टेरोन सिर्फ सेकेंड हाफ ऑफ साइकिल में देते हैं और बिल्कुल मेनोपॉज के आसपास, जहां आप चाहते हैं कि ब्लीडिंग मेंटेन रहे. आप चाहते हैं कि ये भी साइकिल्स कुछ दिन और 38 पे आपको हो गया मेनोपॉज, तो आपको चाहते हैं साइकिल, तो यू यूज अ कॉम्बिनेशन. अदरवाइज यू कैन यूज अ फिक्स्ड डोज कॉम्बिनेशन. तो वो 2 तरीके वो डॉक्टर बताएंगे आपको. कोई बात नहीं. इसलिए लीव दैट टू द डॉक्टर. बट if you don't have a uterus, then estrogen alone is good. If you have a uterus, you have to use estrogen plus progesterone. Correct. How to do that, the doctor will depending will advise. वो हर इंसान के लिए अलग हर महिला का अलग से ही डिसाइड होगा. इसमें एक इम्पोर्टेंट पॉइंट, सिंस आपने लिबिडो की बात करी और सेक्स ड्राइव की बात करी, एक बहुत इंटरेस्टिंग एरिया है कि सेक्स ड्राइव और लिबिडो का मेन डिटर्मिनेंट विमेन में भी टेस्टोस्टेरोन होता है. I don't want to confuse people, but the fact is that while estrogen will take care of the vaginal dryness and local symptoms, the libido, the desire, that is even in women controlled by low doses of testosterone, which is not popular at all in India. So we're not discussing that at the moment, but just to know that ऐसी चीज भी होती है. Oh God. Yeah, it's an approved indication. Yeah. So बट आपने टेस्टोस्टेरोन की बात करी तो भाई लेट्स टॉक अबाउट मेनोपॉज फॉर अ मिनट. हाँ, हमारी जितने व्यूअर्स हैं जिनको लग रहा है ये सिर्फ महिलाओं के लिए पॉडकास्ट है, तो नहीं है. बिकॉज अ लॉट ऑफ यू विल बी सरप्राइज्ड हाउ मेनी किड्स वॉच आवर पॉडकास्ट एंड देन दे रेकमेंड इट टू देयर पेरेंट्स. बिकॉज आई थिंक इंडिया में ना कॉन्वर्सेशन इसके बारे में बदल रही है.
I think kids these days, and think about it, कितनी बार हम अपने घर पे लेकर जाते हैं and we tell our Yes, parents, you know, yes, try this. So yes. for them, I want to say, men, it's not often spoken about, but agar women are getting hot flashes, men are getting angry. I have seen this symptom a lot, where just around the time when their retirement hits, एक तो थोड़ा mental वो भी होता है कि क्या काम है, this and that, because men are just, you know, not so much involved in other things. Either they have too much of a work drive and they tend to get very angry. Is that a symptom of menopause? So even before we move to menopause, I'll add one line that even with regard to menopause and what we are talking about today, men need to be sensitized to that. Yes. I think that's really I'm very important. glad you brought it up. Yeah. Because otherwise, you know, the lady just comes alone and, you know, maybe what we are talking to the woman doesn't even get sort of transmitted to the husband properly, or the person doesn't believe it also. So I think involvement of men and understanding of men about their partners' issues around menopause is very important, because it will improve the couple's quality of life, not just the ladies. Yeah, it's the same as postpartum, right? The minute you as a unit, you as a family, you as a spouse or a partner understand why your partner is feeling what they're feeling, and it's not got to do with कि उनका determination नहीं है या फिर वो handle नहीं कर पा रहे हैं. You know, life का एक नया phase. It could be postpartum or it could be menopause as well. It's important for the family to understand why it's happening, and then it becomes like a disease problem. ये है, इसके लिए ये दवाई खानी है, ऐसे करना, and then you're sorted, right? Like so many things. So I'm very glad you brought it up. So ये दोनों discussion करने चाहिए. I think while you hit your 40s, both men and women should visit an endocrinologist and figure out what's happening. But common causes बताइए और symptoms बताइए menopause के. So the joke amongst the medical fraternity is there anyone who can escape an endocrinologist? so you either have diabetes or you have obesity. If nothing, you'll have a low testosterone, or your vitamin D will be misbehaving, or you have menopausal things. So just as an example. Anyway, so what is menopause or andropause, as we sometimes call it, because androgen is the male hormone thing. So I think, yes, it's also much talked about now. So unlike in women, there is no sharp drop in testosterone, which is why it is less understood. And you'll be surprised at this. The testosterone level actually starts declining at 30. A very slow decline every year, slowly. So by the time, there are a lot of variable estimates, but about between 40 and 8% men may already have a low testosterone. Okay. Now, what happens when testosterone declines is, obviously, the first thing is the libido that goes away. Now, there can be a million causes for libido going down. Testosterone may be just one of them. So proving it by a low testosterone level is very important. Again, don't go by the symptoms alone. You have to do the laboratory tests, see a doctor, and figure that out. And the other predominant symptom in men is not irritability, it's fatigue. The loss of the loss of sort of the drive of feeling tired in the middle of the day, which you never did, along with the reduced libido. That combination, that can be a feature of just depression, both these things. So you have to see the doctor. You have to get your blood levels measured. And clearly, if that is the case, you will feel much better with testosterone replacement. Classically, in men over 50 or 60, definitely common, not uncommon at all, to have a low testosterone, which is pulling you down, which is affecting all your metabolic health as well as your bone health. Again, very, very important. So but Dr. Mittal, how do you tell, like, you know, how a man in their 40 or a woman in their 40s watching this, how do they know कि ये regular fatigue है? कि बस it's just been a tough day, or there is something clinically wrong? So that's the problem. There is no single sign that will tell you. But whenever in men, if you have a combination of reduced libido and these symptoms, get a testosterone level check, talk to your doctor at least. Of course, the caveat here is that testing of testosterone is actually a little tricky. So you have to do it in the right lab, 8 a.m. in the morning, fasting, with the correct technique. Very often people go for a health check and testosterone is part of the health check. The sample was taken at 11 a.m. That's useless. So the little nuance is there. So there are criteria, cutoff criteria.
say below 300 nanograms, we say that you're deficient. So a combination of the symptoms. So if you have persistent fatigue, which you can't explain, and you will pass it off as midlife crisis or midlife fatigue and all that, but get a testosterone check. And that may well be the reason why you're getting pulled down in your life. Yeah, because if you look at both menopause and menopause, for example, it comes in your life when a lot of life-altering things are also happening. Your kids have grown up. They've probably left the house now. They're in community. I mean, they're in college or they're in other places, right? There is generally, this is the time when men and women or parents, for example, have to start a new phase. Also a time, interestingly, where a lot of divorces are happening this time around. If you look at the Indian data, it tells you that a lot of couples in metros are sort of parting ways post just about retirement in their 50s, 60s, that time, right? Where responsibilities are never done and you realize there's nothing common. You don't know what is really going on. Children bind couples together very often. Yeah, right? So, again, so to understand क्या ये regular fatigue है, क्या ये नहीं है, you're saying go meet your doctor, let them run a test on you and then only clinically understand if it's happening. Right. So what are the common causes of fatigue? You have to look at all those, right? You have to look at whether you're anemic, for example. If you look at whether you are deficient in vitamin D, B12, all those things have to be checked. And along with that, when you're investigating for fatigue, when you're investigating for muscle loss, sometimes men come with, I'm shrinking, testosterone is also very important. So आपने चेक करा लिया अपना टेस्टोस्टेरोन, आपके डॉक्टर ने बोला कि भाई, तो उनके लिए क्या ट्रीटमेंट होता है for men? Yes, of course, we replace testosterone. Classically, this is in people over 60, sometimes in over 50 also. We replace testosterone and there are ways to do it. There's an injection that is taken once every few weeks. Or there are gels that can be used and both are available. And yes, and again, I think the kind of gratitude you get from such patients when they get relief in their symptoms is unbelievable. It also helps the bones quite a bit. So remember that testosterone and estrogen both are very important for bones. And so it's not just the symptoms. You're also helping your osteoporosis. Again, like in estrogen, we didn't talk about mammograms and monitoring and all that, but that presuming is there, doctor will advise you. I don't want to make it complicated. Similarly, in testosterone also, you have to look at prostate is important. A history of prostate cancer is obviously, then you avoid it. There are other things. So you need to be sure that you're not taking it like randomly. I do know of many people, some friends who very high achievers who take testosterone in their 60s just to feel better and just to feel good. And, they think they're acquiring more companies or buying more, without a prescription. Without a prescription. So people do that. People do that and they not advisable at all. And completely not advisable. And younger men are doing it in all the gyms and everything. That's another story. Testosterone abuse is very, very common because it helps build your muscle. So if you're trying to be a bodybuilder or a weightlifter, all the steroid abuse, the steroid you hear about is not the steroid that we commonly use in COVID or something, This is the steroid means testosterone, which is also a steroid. Oh, gosh. And its numerous metabolites. So for pumping up your muscle, testosterone is grossly misused. Is it true that a lot of men in South Delhi are injecting themselves with testosterone boosters to feel young again? Is that happening? So I can't say a lot of, but certainly some are doing that. Yes. So the craze for looking young it's not limited to women. Men also are chasing youth and chasing the elixir of youth, and some of them feel that testosterone may be it. But I strongly recommend against uncontrolled and unsupervised use of this. Over abuse से क्या side effects हो सकते हैं? तो जो सबसे कॉमन जो हम लोग देखते हैं वो ये है कि you went through your 30s or maybe 20s pumping yourself and feeling great and then you have a partner or you decide to get married and the same thing happens like in oral contraceptives. What happens? When you are using testosterone for a long time in high doses, your testes can't produce sperm then. And then if you are using these drugs for a long time and then you stop them suddenly, then the body can't produce testosterone for some time. So your
your sexual function goes down drastically. You're not able to produce sperm for fertility. And I have people undergoing divorces, well-known people who underwent a divorce for this reason, because of abuse of testosterone-like substances. And then once you go off it, then, you're not able to perform and there's no sperm count. It's all gone. Oh gosh. So, ये बताइए कि once you get on the HRT therapy, both for men and women. We're moving back to Yeah, women. we're moving back to women, unless we've left something out on men. Have we? I think this is... Yeah. Okay. I think we've got it. Okay. There are other issues, again, about some increase in cardiovascular disease or stroke, but that has been largely put to rest by US FDA. Again, they've suddenly woken up to hormones in 2025, 26. So that's okay. So having understood that about menopause and menopause, I thought it's a good time to do a quick rapid fire on myth busting. अभी भी बहुत सारे myths हैं इसके बारे में, वो शुरू करते हैं. Okay. सबसे पहला myth है कि HRT causes weight gain. Is that true or false? By and large, false. In a very small percentage of people, it can. But more than 90%, no weight gain. Okay. HRT is only for hot flashes? No, I have described the symptoms associated with menopause where HRT can be useful. And as I said, in addition to that, a family history of osteoporosis will also drive you towards that. So menopausal symptoms, including hot flashes, but all the other symptoms that go along. Got it. कुछ natural supplements हैं market में जिनको ऐसे बहुत advertise करा जाता है, Instagram पे बहुत reels चलती हैं that this will be a good substitute for hormone therapy. Is there any such thing as a natural supplement? It's very difficult to actually substitute body hormones. As I told you earlier, it's remarkable how the human body functions, how each molecule is so complex. But there are isoflavones containing things, which have some estrogen-like properties. And like soya is an example, and there are others in the market. Some of them may help. So if you really want to avoid HRT and your symptoms are not like earth-shattering symptoms, then maybe you should talk to your doctor and try some of those. And maybe if you get partial relief, it's okay. Only soya, not protein diet, not a heavy protein diet, which is anyways good for you. So there's also this emphasis on, as usual, on leading a healthy lifestyle at that stage. Because it is midlife and you are losing some muscle. So yes, of course, some people can help their health simply by treating their obesity, by treating their metabolic health. So that is a given. We always push patients towards that. Yeah. Also, there are questions about once you start HRT, can you never stop? In fact, the duration is very important. And conventional wisdom tells us that 5 years is a good cutoff. And why we are being conservative here. In individual people, you can go up to 10 years or more. We're just being careful because whatever little increase in breast cancer happens starts only at 5 years. So if you want to be really safe, and also you're thinking of Indian women getting heart disease earlier, all those things. So I think 5 years after starting soon after menopause, going up to 5 years is absolutely safe. You can do a risk assessment with your doctor and go up to longer periods, but no, it's not for life. Okay. If anybody wants to avoid doing HRT, what are some healthy lifestyle picks you would want them to consider? Suppose a 35-year-old woman walks into your clinic and says that, I have a family history of osteoporosis. I have seen my mother have a very bad menopausal phase. I want to avoid it. A lot of young Indians think like that. What would your recommendation to them be? I think the same healthy lifestyle we talk about in the context of diabetes and obesity, the same thing. Obviously, healthy diet with a lot of vegetables, maybe some fruits if you're not a diabetic, vegetables and fruits. Definitely reducing refined carbohydrate, using high fiber cereals if at all. Definitely increasing your protein intake and physical activity, which now obviously with recent understanding also includes strength training. So if you lead that kind of healthy lifestyle and you're avoiding the central bulge, then you're actually protecting yourself. That's the best you can do. Yeah. Since you are here, I have to ask you, those who are on GLP-1, क्या HRT उनके लिए है? बिल्कुल कर सकते हैं use. बिल्कुल कर सकते हैं. In fact, it's probably going to be one of the most potent sort of combos to use in women in midlife, I think, to improve their quality of life.
Got it. हमने एक ऑनलाइन पोस्ट मैंने डाला था, उस पर कई सारे सवाल आए हैं, तो मैं उसमें से कुछ सवाल लेना चाहती हूँ. लेट मी जस्ट गो टू दैट. देयर इज वन राखी जिन्होंने पूछा है, HRT के बारे में बहुत बातचीत हो रही है, बट हाउ एक्सपेंसिव इज इट? So I don't think HRT in India is very expensive. It certainly doesn't qualify as an expensive medication going by the way things are. The challenge in India in HRT at the moment that we are facing is the lack of availability of estrogen patches. Okay. Now, patches are very important because patches reduce the risk of clotting drastically. पैच मतलब आप कंज्यूम नहीं कर रहे हैं? पिल तो आप खाते हैं. हाँ. पैच आप हफ्ते में 2 बार बदलते हैं. उसको एक बार लगाया, फिर 3 दिन बाद फिर से चेंज कर दिया. हाँ. और वो ऐसे चिपक जाता है. हाँ. यहाँ पे कहीं भी, और वो एब्जॉर्ब होता रहता है ब्लड में. और उसमें क्योंकि वो लिवर में नहीं जाता, तो उससे क्लॉटिंग रिस्क नहीं बढ़ता. और वो रिकमेंडेशन में अब पैचेस ही आ गया है. अब थोड़े थोड़े इंडिया में मिलने शुरू हुए हैं. और आई एक्सपेक्ट एंड आई होप एंड वी विल ट्राई टू पुश कंपनीज टू गेट पैचेस टू इंडिया. Okay. Patches might be a little expensive just now. That's why I brought this up. The pills are not expensive. Okay. There's a question by Revati Nair. She says, I hit menopause at 36, relatively early. Quite early. Yeah. I am 44 now and still facing symptoms. Should I go for HRT? Yes. Unless there's a contraindication, at least next few years, whatever, we can't undo the damage that's been done. But, we can certainly help you a lot. You can actually recover some of the damage that's been done also. I mean, you can recover some of it. Not the symptoms, of course, where the period is gone, but maybe you can help your bone health. So you should definitely talk to your doctor about it. It's not a contraindication. You are in that zone where you should consider it. Okay. All right. With that, I think we've covered quite a bit on क्या HRT होता है, इसके बारे में जो पूरा understanding है डॉक्टर्स की, FDA की, वो change हुई है. What is the one thing you want people to take away from this podcast? Men and women. पहले महिलाओं से शुरू करते हैं. I think it's the same thing for both. Around midlife, people do face changes, which may be completely unrelated to what we're talking about. But the fact is that they could well be related. The symptoms that you're facing could well be related to either estrogen or testosterone decline. And if you fall in the category that is, if you're a candidate where these molecules can be used, these medicines can be used, then you will face you will have significant improvement in your symptoms just by replacing these hormones. So if you are getting that rundown, fatigued feeling, loss of libido, please talk to your doctor. Don't just accept it as nothing. Don't accept it as nothing, especially women. Don't do that to yourself. Yes. There are things available that can help you. जब से FDA का ये बैन, एक तरह से इनका recommendation change हुआ है, तब से इंडिया में क्या adoption बढ़ा है? आपकी क्लिनिक में आप क्या देख रहे हैं? कुछ anecdotes हैं? Well, as is usual, what happens in India is there's a segment of the population, there are many segments, so who have relatives and friends abroad. And everyone who has an American cousin or sister or friend says, Doc, do you do HRT? How come you never suggested? I say, not at that stage yet, But certainly, if you're keen, how come Indian doctors don't prescribe HRT? So definitely there are women who are coming with their issues, sometimes with imaginary issues, sometimes with real issues, and who will benefit with MHT or HRT, whatever you call it. So that is one. Secondly, when you have regulatory bodies that are respected worldwide, when they sort of remove certain or change their recommendations or remove certain restrictions, obviously the average doctor also feels more confident in prescribing. You knew it, but you was, FDA is restrictive. Maybe there is something I don't know. So once that happens, then definitely. तो patients Google करके काफी ChatGPT से पता करके आते हैं. Yes. बिल्कुल आते हैं. So that we encourage. Let me tell you, I encourage my patients to read up and come with all the questions that they want. Because if you're not going to do that, they'll do that anyway. And they'll end up much more confused. So I say, make your list of questions and ask me whatever's in your mind.
Okay, I think मेरे list of questions तो अभी cover हो गए हैं सारे. So if there is anything else that we have not been able to cover in this podcast, do send in all those questions in the comments. I'll text them and I'll pester Dr. Mittal to sort of answer all of those, and we'll put that out for you as well. For the moment, I think we've done a pretty comprehensive one, and we've covered all bases on what exactly is hormone therapy and why it's important for both men and women. So we hope this answered all your questions. For the moment, thank you so much. Dr. Mittal, as always, a pleasure having you. Thank you so much.